Cuts and Curves, Subway y Boticanan Medic ta presenta. Salud Djescinco cu Francie. Un e personanan cu semper ta promove movicion y salud na ATV ta Cadochi. Cadochi sigur ta un bon ehempel di no solamente pa su coleganan, pero pa nos comunidad henter. E no ta laga su edad strobele den su actividadnan fisico. Cadochi, un miembro di Team Djesinco, e homber di deporte. Awe orguyosamente mi ta presente den Salud Djesinco ya cu bo ta mustra cu no solamente bo ta papia di deporte, pero bo ta eherce deporte tambe. Si Francis, nos ta sigui eherce deporte, nos tin bidi salud, nos ta bisa. Sigur cu si. Awe den Wander Futbal, pero mi sa ku Kadochi ta praktiká mas deporte tambe. Sí, sí, esei ta bèrdat. Awe un Wander Futbal ku tur e amigunan bieu di RCA i di Dakota, nos a dibertí un anochi konte. Ta mira ku e Wander Futbal bo ta kansa meskos ku bo toka riba un tereno, bo tin ku kana so i tur hende por hung'el. E sestig plus, e seventig, tanten ku bo por kana bo por hung'el. Ta algu bon. Bo ta move, bo sangre ta circula manera nos ta bisa. E ta algo bunita, algo dushi tambe. Sigur pa ora cu bo yega cierto edad cadochi ta hopi importante pa bo sigui move y pa bo sigui ta den den condicion. Si, mira wak e parti aki nos mira tur, si bo mira tur esnan con gabala den pasado kinan bo wak tur nan curpa, tur a keda move, otro ta cana, otro ta landa steady, otro ta core, pa mi ta hunga tennis, mi ta hunga golf, mi ta core un tiki, pero mayoria di nan ta haci algo tambe y esey ta e parti bon y nan a bin aki riba nan ta mustra cu nan por ainda, aunke nan canamento. I esei ta bon, ku bo edat subi sigui move, sigui kana, kore, otro ta bai lamá tur dia, bai landa, tur eseinan ta yuda. I mi ta kere konsehonan ku nan duna, mi ta kere ta algu bon nan duna, Franci. Sigur ku si, sigur ku si. Awo banda di aspekto di movishon, Kadochi, mi por bisa ku abo ta un di e miembronan di Team Djesinku ku mi no sa wak kome nada di koi loko. Ke men kon kon e parti ei ta? No, e parti di komementu, bo sa, tur kos bo ta siña ku tempu. Tin biaha bo ta abusá di kuminda, sierto kuminda. Pero despues tin biaha bo ta haya un poko problema, bo ta ey, bo ta kumsa kome kosnan mene bo ta wòrdu ya kome saludabel, kome na ora, tin biaha ta gusta kome fe ora, kome na ora, kome saludabel, e tur tur e partinan ei, mi nan ta bisa, mi a yega siña e kos ki bebe e refresco lubid'é, bebe awa, bebe juice. Korekto, korekto. I esei ta un parti hopi importante bo ta siña tambe, no? Sigur Kadochi ta un di e miembronan ehemplar di Team Djesinku, masha danki pa e entrevista awe i Nos ta spera di sigui wak Adochi move asina aki. Nos ta sigui move. Mi ta wak ki dia mi ta trese Ronnie tambe pasobra nan di, nan a bisa mi, Ronnie tin un tiki bariga. E tin ku bai bah'é. Kadochi hopi hopi danki. Danki Francie. Ay mi mama, Ronnie awo a haña un reto grandi for di Kadochi y publicamente pió ainda. Wel, mi ma kere, no kere, ma papia ku Ronnie. Ma yam'ele pasobra e kokinan no por a keda asina y el a bisa den e proximo. Seizoen di Salud Djasinko e ta bai tin un sorpresa pa nos comunidad. Ronnie nos ta bai keda pendiente. Ok? Y mi sa cu e ta mustra hopi divertido pero intencion no ta pa tur hende core bai scop bala awor aki nan den wandel futbol. Pasobra tin hopi mas opcion y pesnan cu un poco mas grandi pa nan continua den movicion, Kibrahacha tambe ta un centro dedica specialmente na esaki.